Ee kitii streets anaa oshiake, iyiolo ajo ore iyiok naa miking'oru enkopis, hakuna starehe. Na wewe ambayo ninakuita hapa huwa ninakushukuru kukubali kuinterviewa kwa kelele, kwa street, kwa magari. That is humbleness. Ki ayaka ntae iltung'anak kumok loompukunot napaasha loota emayianata teyie niyieu sii niyiolou ajo loong'ae ninche. Ore tena olong atamanayie apa agira aing'oru iltung'anak ompaka natum lady naa ninye enedukuya tormaasai peeku MC. Ninye nalotu ajo entasho taa maikuna inji entumo onji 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 wedding, birthday, mikutano mikutano ormaasai. Ore ninye entoki sidai very beautiful lady both in between the ears and physically. Kaaji Daniel Ole Sito neyiolo live street Vox Pops nemae MC Naitobir. MC Naitobir karibu. Sasa Poa sana. acha tu nikuhug. Asante. Mambo? Poa. Sasa Poa. hiyo salamu imekuwa mingi kwa sababu Ehe. kuna mtu aliniambia kuna mrembo fulani anaimba sana, Ehe. amekuona kwa Paran TV, akakuona kwa mitandao, akaniambia ukiweza kutuletea huyu itakuwa faida. So nimefurahi kukupata. Asante. Leo ni siku ambayo ni Tuesday na sisi tukuwa street, usiogope magari kwa sababu hao ndio fans wetu. Simeona wanatupigia honi wakienda. MC Naitobir ni nani? Ng'ae oshi eji MC Naitobir naa kaji oshi ing'ua? Ore MC Naitobir naa nejia naaji toonkarn. Social media najiita MC Naitobir. My official names naa kaji Jacqueline Karia. Naing'ua endaalo Naikara. Ee. Oh, ing'ua Naikara oshi ing'ua? Naikara aing'ua. Wa Wamba Soleman ndio huyu mtu wako bwana. Ah, enyor oshi Wamba Soleman oleng Naikara. Ama enkatini MC Naitobir eton eitu edoli te mtandao. Ncho sii yiok enkiti atini dorrop ake umesomea wapi mpaka wapi? Oh, ore nanu naisomea Naikara boarding. Okay, ore apa ewueji naiterunye sukuul naa Orkoroi. Nalotu Naikara boarding. After nimemaliza Naikara boarding naitoki aijoin Moi High School. Naidip apa my KCSE 2019. Ewueji apa aidipa form 4. So ma, unaendelea endelea masomo namna hiyo. Eh, naendelea hivyo. Oh, wonderful. Ore entoki nikiyawua neyiolo life naa esiai niasita. Okay. Ama ng'as ajo pongezi. Asante. Ama dii oshi by the way, kaji oshi intayunye iyie ena arriyiano eranyare? Oi, ore enkarriyiano eranyare Eh, amu naa kajo itaasere. kajo enkishooroto ake. Aiterua apa nanu drama atii primary, nikipuo mpaka national, kishomoita mpaka State House, we met Kibaki amu kajo naa inakata apa ninye president. Ishomo iyie State House te drama? Ashomo State House. Wow, kakwa place naarri imparticipate iyie te drama? Te drama okay, karanya apa na dancer, also as a actor. Kara apa kiti oleng inakata. Eh. Ninterunye aji ayiolou ajo ore taa nai peyie ainoi nalo TikTok naa kaitrend? Ore apa ewueji naiterunye naa atii Talek agira aasisho te Hotea inakata apa aiterua ajing TikTok pole pole. After that kitii apa housewarming oltung'ani oji John, John Yes, John. Big John Big John. anajulikana Talek. Inewueji apa ashomo nanu natumore entang'enoi naajoki I can make it. Oh, nikijoki you can make it. Yeah, amu Kitodua ajo iyie MC edukuya toontoyie tolosho lormaasai. Amaa saai ena ninterua aas ena siai e MC, how long have you been? Kankolong'i kerishata nabaa itaa MC? Oh, ore paiteru aaku MC naa ajo aiterua apa June date 19 inakata apa aiterua. Imechukua naa anotore ake mentor is a brother to me naa ntang'enoi of course ntang'enoi amu itodua te pooki wueji is more than a brother Yes. amu mikiyama naa yiok ata nalau ormoruo maayam Eh. naa ninye apa laiterua nanu naifunza story ya MC Eh. so I think I have like 3 months kwa kazi ya MC. Oh. Eh, Neeku ninye duo oshi oltung'ani likimotiveta pias MC. Ninye pii. Eh. Nikinteng'en nyoo MC piinteru? Okay, ore entoki naiteng'ena MC paiteru naa venye naihoji iltung'anak tenajing esiai e MC, venye Nias duo kikazi. Venye naas kikazi, vitu mingi sana. Ama oshi MC toltung'ani lemeyiolo naa nyoo oshi ees MC? Ore oshi MC toltung'ani lemeyiolo naa ore entoki edukuya Naa piing'as aitakueni iltung'anak. Nabo. Amu lazima pee ing'as aimake iltung'anak aitiship iltung'anak metaa entoki nabo. Metaa ore piilo saai tenaa meeting ishomo anaa event naa lazima piing'oru entoki nang'as ai unite kulo tung'anak metaa nabo. Exactly. Oyie. Metaa ore entoki naai niindim ashomo atejo nemetii oltung'ani loota another minds pale nje. Pee kinining oltung'ani pookin. Ore ai toki lazima pira arriyia paa teneranyi osinkolio naa iyiolo ataranya ilo sinkolio niyiolo ainoya. Eh. Amaa saai ena ninteru MC amu iyie MC edukuya tolosho lormaasai, ekitang'amutua olosho? Atang'amutua olosho pii, kang'as ninye aishukuru nanu iltung'anak le social media aha, nitasema youth wamenikubali kabisa. Nimeenda more event na ne youth pookin wamenikubali na nasema asanteni. Bado unapanga kuendelea UMC hadi kiwango gani? Mpaka nibayu aduo KMC internationally, nationally ashu Narok ake ormaasai? Ah, international. Ore ninye kwanza nanu entoki saai nagira ntasasema entoki nagira ailong'ie oleng, kayieu naaku a big MC to an extent asapatana na MC Gogo. Of course huyo mtu anampenda sana KMC. Neeku kayieu saai nanu entoki naa keeku international naa kalo mpaka big events Oh, nice. out of the country. Hiyo ndio kitu yenye Kina Dr. Fweneke hao wote Hao na wote. utafika, imagine. Ai, nashukuru Mungu nikifika hapo. Kwani uko na ujumbe unataka kupea ex? Unajua MC Gogo alisema hii ndaambia ex wangu. Ah, si, sina ujumbe nataka kumwambia ex. So far saizi my ex sina ujumbe. Oh, maybe ile ex wewe uko nayo ni ile ex ya hesabu. Find the value of x, si ndio? The value of x, maybe, maybe. Juu mtu kaa neyiolo, mi niko na tu y, bado sijafika x. Bado hujafika x. Yeah, na by the way niko w, so ile siku nitafika x nitatafuta MC Gogo aniambie hii ndaambia ex wangu ati kamwili kananona. So keeta oshi osinkolio linyor Unaona? Kama keeta oshi osinkolio Ole linyor Kimaasai oleng duo enakata iyata events? Keeta osinkolio lanyor oleng, although kanyor nanu isinkolioitin pookin. Kake kanyor oshi isinkolioitin oleng le Sanino Bless, they have a message, naa ina oshi paanyor oleng. Amu ore challenges ainei pookin e TikTok naa ne Sanino Bless. Muj. Kama example, kajo kayiolo isinkolioitin muj le Sanino Bless, kake ore naa naatijing'a oltau naa ele lojo Enkai ake nayiolo enaing'ua. Oh, ore taadii oshi ilo sinkolio naa ole Selempo, neeku collab. Yote, yote. Enkai ake teneme taadii live kitii kake ekias adake TikTok challenge ilo sinkolio. Anyway, iyata iyie mentor lino nitejo ntang'enoi. Kanyoo kinteng'ena oltung'ani likingira aitubulu toonkolong'i pookin niriamariri te MC? What is that thing that you've learned nayiolo oshi ntang'enoi naa ninche itonyorra oleng neeku mentor lino tena siai? Entoki naiteng'ena ntang'enoi, ore apa ninye kwanza nanu kara apa shy oleng. Maidim ninye atijing'a iltung'anak, ore ninye peeku iltung'anak more than 10, siwezi wa face. Kake ore saizi, ore ina courage naata ntang'enoi, nishachukua. Ore sii enkwenia, yani hiyo ndasema nini, comedy. Ina comic. Hata sahi ina kitu comedy. Hata kama sijafika mahali, But kake content you are niko. I'm there. Practice every day na utakuwa kama ntang'enoi or more than that. Hey. Wewe ni mrembo, msichana mrembo, yani outside and maybe I don't know inside. So niulize, how do you manage, kaji oshi inko iyie pee manage social media wesiai niasita social life? Is it not affecting you in any way? Oh, yeah, it is, but it is more challenges are there. But sasa ni lazima tu accept yenye uko na ukuwe na boundaries. Kuwe na boundaries. Aha. Oh, now how do you deal with men in the function? Najua wengi wanasema selfie, kahaga hapa na pale. Picha siwezi kataa pia, but unaweza ona mtu venye anakuja. Kuna watu wenye ni picha wanataka, kuna wengine wanaweza kuja, unajua tu venye mtu kuja by the look. So hapo sijakataa mimi kupiga picha na mtu, but also ndaza kuangalia minds venye unakuja. Eh, sasa ni kukuona wewe Dan, azajua wewe unataka aje. Eh. Kazi yako, what motivates you every morning ukiamka? Nikiamka Hey. Yani nyoshi ena naa ninye nikintagol every morning ukiamka, nijo ore taa taata kalaka I will go for this amu iyata ena motivation. Ore nanu entoki nai motivate naa woi, mi napenda vitu za social media. Nikiamka nione mtu ako 1 million likes, so I want to make more challenge ya TikTok ya manyimbo, ndio one day nijue tu hata mi nafika hiyo 1M. Utafika 1M. Eh. Where do we expect, kai kidim atodol MC naitobir toolarin ooponu? We, we, siwezi waambia. Can you tell us? Hiyo ni Mungu tu anajua. Eh. Maana sasa hivi tu yenye mi naona ndasa kwa maybe the next 3 years Big thing. amtaamini. Hatuwezi amini. Amwezi amini. So hata ukituambia hatuwezi Hata amini. nikiwaambia amwezi amini. Bado tuko na MC Naitobir. Naa kitobiraki dii adake yiok ena show. Anyway, etii oltung'ani oyieu neeku MC Naitobir. Ako pale nje, ni msichana mdogo, anataka kuwa MC, lakini hana courage. Kainyoo indim atiaki? Ore sai entoki naidim atiaki iltung'anak laijo lelo, ng'oru oltung'ani loidipa ninye anoto ena courage, neeta experience. Ninye nai likindim aishoo ina courage, nikindim aimotivata. Amu midumunye ake openy all of a sudden niaku MC. Lazima ukuwe na mtu mwenye anakufunza, anakuonyesha njia, and you can make it. MC inalipa? MC nalipa. Eh, iko na do? Iko na do. Ah, nitaanza. Kama iko na do, ah, mimi pia sasa from next week niko MC. So anyway, hebu ongelesha anyone kama mentor wako, those people who follow you in social media, na ni waambie mahali watakupata. Okay, my mentor, I think my mentor is my brother Ntangenoi. Mi nasa kuambia, you did a great job to me. Umenisaidia sana. Mahali umenitoa ni Mungu tu atakulipa. Amu abaiki apa namara nanu enkoitoi, lakini place umenionyesha, ah, I just have that feeling. Neeku majo ntokitin kumok juu ya huyo brother. So nataka kuambia watu pale nje, Ntangenoi is my brother. Amu ore enkang oleleng enye olekaria nemeyama. So he's my brother. Alafu wale fans line nasawambia nawapenda sana, nawashukuru juu mumenikubali na I'm there for you. Si girl MC Naitobir, nika hapo juu yenyu na tutasaidiana. Ambia wanakupata aje kwa social media. Social media, MC Naitobir TikTok, MC Naitobir FB, YouTube MC Naitobir. Everything MC Naitobir. Everything MC Naitobir. Etejo kitobiraki ntayu isiruai sawa sawa. Siwaambie basi wa follow Neyiolo Life. Hey, watu wangu, nataka kuambia, if you are my fan, mfuate Leyiolo Live. Neyiolo Life. Neyiolo Live. Ama nikupe usome. Eh, Neyiolo Live. Keji Neyiolo Live. Yeah, He's a good guy. Na ormaasani lang. Ashe oleng. Eh. Until next time, guys, nimekuwa na MC Naitobir. Kama uko na function, try this lady. Wewe mjaribu tu, atapiga show kuua na mambo yatakuwa kama kawa. By the way, tumsupport. She's our first lady peeku Masai MC. Na I would wish to find a function. Nikiposie do nikae chini UMC. Najua kuna moja niliona ukipiga. Ilikuwa show kubwa sana. Piga mtu ni siku ya ndofu kumla mwanawe. So until next time, I'm Daniel Olesitone Yolo Live. Sisi tuko streets kila siku. Thank you for coming. Thank you, thank you, thank you, thank you. Yeah.